Raso-rasonyo dakek siko ndak, Pom? Cubolah tanyo, Bundo. Beko salah-salah maleh, siko jauah awak bajalan, Bundo. Ah, tu ado Pak Gaek awak tanyo nah, deh. Bundo nanyo maleh, nanyo Pak Gaek. Eh, Aniang lah turuik salah Bundo balakang. Ah, ka numpang tanyo ciek, Nyiak, ah, tampek Nyiak Kudun di ma siko, Nyiak? Nyiak Kudun? Iyo. Ka mancari Nyiak Kudun? Iyo, Nyiak, ado paralu saketek, ah. Ambo Nyiak Kudun. Oh, Inyiak Nyiak Kudun, ah. Raso buek lansuang jo urangnyo, Nyiak, ah. Iyo, a kaba tu? Ado ka ditanyoan ka Inyiak ciek, ah. Ah, ka rumah lah, ka rumah. Yolah, ka rumah. Mari, Nyiak. Masuak lah, masuak lah. Bang, maleh-maleh tu. Masuak, masuak, masuak. Ah, iyo, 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 Nyiak, iyo, Nyiak. Duduak lah, duduak. Buek lah tamu ko aia ciek, Da. Da? Eh, Da? Ayo, bialah dulu, Nyiak. Ah, kaba? Mukasuik ko dulu, Nyiak, ah. Ka mananyoan, anak gadih wak ko sampai kini alun laku-laku lai, Nyiak, ah. Tu alun laku lai. Alun dapek jodoh jo sampai kini lai, Nyiak, ah. Iyo, samo mah keluhan urang-urang nan datang kamari bantuak tu nan sadonyo. Minggu kapatang. Yo. Padusi lo ko. Samo-samo lo lah badannyo, cakako lo lah subur yo. Laki-laki. Ha, ako lain ko mah, ako ndak basangajo namo do ko. Iyo. Ako fotonyo ko. Ha, iyo, Nyiak. Ko fotonyo ko urang yo. Kok kalek namo kalek manih, hitam manih namo ko. Ha, kok bakarajo lah. Ma tau eh, kok lai bajodoh rueh jo buku ko ah. Ah, sasuai pulo jo kamanakan ambo nan baru ko. Atu tu nyo. Baa, Ampom? Kalau lai satuju, Bundo, adi Ampom tuju lo nyo. Kan lah bakandak namo tu. Iyo, di ambo kalau katuju dinyo, ambo manuruik lo nyo, Nyiak. Kalau dipoto baa ko ah? Masuak? Masuak nyo, kuinyo, kok awak ko ndak masuak. Aman satunyo, ambo kan lah paham ko ayam nan ka baadu ko. Kok ado nan santiang, nan santiang lo aduan ko mah. Kok ado nan gadang, atu nan gadang lo ka dicarian. Kok kasuai, ah, itu pandai ambo manolong tu nyo. Awak lai katuju nyo, Nyiak. Katuju? Lai. Kok dapek, capek kaba tu, Nyiak. Kan sumangek. Kamanakan ambo ko basumangek. Namuah. Umua lah bara umua? Lah 25, Nyiak. Oh, karajo lah ko? Alun ni, Nyiak. Eh, masak lah pandai. Alah. Alun di, jajan jo baru, Nyiak. Malah kan namuah urang takah itu, nyo mamasak, mancuci, kito harus pandai. Balaja dulu jo urang gaek. Ah, baru lah nyo bisa. Kamanakan Inyiak ko lah pandai ko masak nasi. Balaja nyo. Masak samba bagai. Alah. Itu lah beda anak-anak kini jo awak-awak maso dulu. Iyo, Nyiak. Eh, nan amak kamanakan ambo ko lai bauda jo lai ko? Iyo, kok uda nan ka disabuik, Nyiak, iyo agak rumik mancaritoan. Tapi di ambo kini nan paralunyo iyo anaknyo, Nyiak. Kalau lah gaek-gaek bantuak ambo ko, a bana lah lai, ah. Iyo. Eh, umua lah bara kini tu? 47, Nyiak. 47? Iyo. Bara kapalo ampek mah yo. Ambo lah kapalo limo pulo. Lah bara tu, Nyiak? 51 kini ko. 4 taun beda awaknyo mah, Nyiak. 4 taun samo lo jo amak Sera tu ko. Amak Sera 47 lo mah. Oh, sagadang ambo jo tu nyo, Nyiak. Tapi beda-beda rono. Kalau amak Sera ko ndak buruak ka manyabuik wak doh ko mah. Ah, kulik yo agak galok saketek. Ah, badan pendek. Ah, mangecek ko ndak apo, ndak ado kabajelehan ciek lah. Mandi maleh lo. Mamasak apo lai. Kadang-kadang ambo bakarajo ko, pai tu yo pai-pai ayam sajo, lapeh-lapeh ciek. Yo ndak ado nan tantu. Ah, lai anak Sera ko lah. Iyo tu lah ka ganti kawan lah dek ambo. Iyo, iyo, Nyiak. Ah, kalau ndak ka pandai mamasaknyo, yo ndak katuju dek ambo padusi tu. Kalau amak kamanakan ambo baa ko? Ambo lai pandai masak, Nyiak. Kok mambuek gulai gai, mambuek randang gai, mambuek kalio gai, lai santiang jo ambo, tanyolah ka anak ambo si Empom ko di, Nyiak, ah. Iyo lai pandai kamanakan? Lai, Nyiak. Santiang bana bundo ko. Mamasak yo bana lamak. Mancuci sabana capek jo masin cuci, Nyiak. Kalau jo masin cuci, Nyiak pandai lo tu mah. Manga bundo anak ka disabuik kalau itu, he. Nyiak, Permisi, ambo ka balakang sabanta, Nyiak. Ah, buang aia? Iyo. Ah, langsuang, langsuang, langsuang. Luruih, luruih situ. Oh, iyolah. Taruih, malah buka se pintu tu. Yo. Aluih lo parasaan anak ko, Nak. Iyo, Nyiak. Jaleh lo dek parasaan amaknyo. Kan lah samo taraso tu nyo. Iyo lai, Nyiak. Pokok jan lupo tingga nomor telepon. Jadi. Nah. Jadi, Nyiak. Kok di Pasar Baa bisuak? Atau di Padang Panjang bagai? Baa nan ka elok lah. Jadi, Nyiak. Nah. Nah. Suai tu mah. Suai, Nyiak. Iyo, jadi nan jodoh anak ambo ko baa caronyo, Nyiak? Kalau anak tu masalah balakang tu. Inyo ketek mah. Ko kecewa lo nyo, Nyiak. Awak cari jodoh untuak inyo. Tanang se lah. Mangambuk lo nyo beko tu. Nan penting kito atur wakatu nan elok. Lai sasuai? Suai, Nyiak. Namo sia? Namo? Rapiah. Rapiah. Ambo Ramiun. Nah, mulai dari kini panggia Uda. Adi, Da.